Šavrane. Platni luk. Jablonečki pizza. Deda Milanova kuća. Draganova strugara. Crkva. Krećemo u Erce. Mirina kuća. Jejina kuća. Ovo je štala. Lepa štala sa satelitskom antenom. Velova kuća. Naša kuća se nazire tamo. Ok. Nije perfektno, ali je lepo.
Décollage. Evo smo mi iz vazduha sad. Beli, Coka. Drago Okuć. Ostatak nisu lepo uradili. Idemo na jezero. Zoki, evo ga Mrčka.
Predivan, predivan.